عسلامة مرحبا بكم الناس الكل. Donc اليوم باش نعملوا un autre exercice, l'exercice numéro 3 du manuel scolaire, toujours par rapport au dipôle RLC. Donc شنو يقول l'exercice numéro 3. Donc يقول on se propose d'étudier le comportement d'un circuit RLC constitué par une association en série d'une bobine de résistance petit r et d'inductance grand L et d'un condensateur de capacité C égale à 15 microfarads. On prend une pile plate du commerce de FEME égale 4,5 volts et un résistor de résistance grand R égale 1 kΩ, puis on réalise le montage de la figure 1. Ok, la figure 1 هي l'autre, donc je n'avais fait la figure 1, donc fait un résistor, fait un générateur, un condensateur, et puis un commutateur à deux positions, donc position 1, position 2, on a une bobine, ok. ونشوفوا لهنا عندنا donc la masse لهنا une voie Y باش نعملوا الفيزواليزاسيون تاع الكوندنساتور apparemment. OK. Donc شنو يقول un dispositif informatisé d'acquisition de données permet de visualiser à travers son entrée Y la tension U aux bornes du condensateur en fonction du temps. Très bien. OK, donc on place le commutateur en position 1, donc لهنا باش نحط الكوميتاتور نتاعو initialement لهنا في position 1. Donc شنو باش يكون عندنا normalement باش يكون عندنا circuit de charge هذايا le dipôle RC. Donc on a une tension E لهنا au banc du générateur, ou لهنا عندي un condensateur qui est soumis à un échelon de tension, donc il va se charger normalement. Ok, donc on place le commutateur en position 1 jusqu'à ce que le condensateur soit chargé, puis on le bascule en position 2. Donc نشارجيوه complètement, بعد نحطو الكوميتاتور نتاعنا لهنا باش يولي عندي السيركوي هذايا اللي هو فيه الكوندنساتور وفيه البوبين. Ok, mais puisque le bobine fait résistance interne, donc c'est un circuit RLC, c'est amorti normalement. On bascule en position, puis on le bascule en position 2 à l'instant que l'on prendra comme origine des temps. Donc la fermeture du commutateur en position 2 déclenche l'acquisition des mesures. La courbe de la figure 2 s'affiche sur l'écran de l'ordinateur. Ok, donc on a une courbe, donc c'est un signal pseudo-périodique avec une amplitude qui diminue au cours du temps. Très bien, donc la question numéro 1, je n'ai de quel phénomène le circuit est-il le siège? Bah, là, puisque on a des oscillations qui sont amorties, ben, je m'en le circuit est le siège d'oscillation libre amorti. Alors libre خاطر السيركوي نتاعنا لهنا كي باش نسكروا لهنا باش يولي ما عادش فيه حتى جينيراتور. دونك هذا الجينيراتور هذا باش يولي لبرا، ما عادش ان فيت تابع السيركوي. اوكي، دونك لهنا ما عندنا حتى جينيراتور في السيركوي هذا، يعمل فيه ديزوسيلاسيون من غير جينيراتور، دونك نسميوه ليبر امورتي باسكو كيما تشوفوا السينيال يمشي ينقص au cours du temps. Donc question numéro 2. Calculer l'énergie du condensateur en début de l'acquisition à l'instant t égale à 0 et au bout de deux oscillations. Donc là, إذا كان ناخذ السينيال نتاعنا اللي عطاه لنا، دونك عندي حاجة كيما هكا. اوكي، دونك يحب نحسبوا له الانرجي نتاع الكوندنساتور à t égale 0 لهنا، دونك لا اللي هي نورمالمون الانرجي أكبر انرجي، ومن بعد au bout de deux oscillations. Donc هذه c'est une oscillation معناها من الماكس هذا للماكس اللي بعده، ومن بعد هذه c'est une oscillation أخرى. دونك يحب نحسبوا الانرجي الانستون هذايا تي 2 اللي هو يمثل du coup le temps nécessaire باش يعمل deux oscillations. Donc باش نمشيو نحسبوا نحنا بصفة عامة en fait l'énergie du condensateur. Donc l'énergie du condensateur بصفة عامة c'est égal donc 1 demi C fois UC au carré. OK, نجم نكتبوها Q carré sur C, mais puisque là عندي la tension UC نتاع le condensateur, donc نستعمل الفورمولا هذيا اللي فيها tension UC. توا donc إذا كان باش نحسبوا EC à t égale 0, eh bien باش تولي هي 1 demi C fois UC de t égale 0 au carré اللي هي 1 demi. Donc إذا كان نعملوا application numérique bien sûr, donc application numérique EC de t égale 0 c'est égal 1 demi. Alors là C la capacité هي 15 fois 10 moins 6, ou l'UC قال لنا initialement donc le condensateur, enfin
le condensateur il est chargé لهنا كي كان هنا chargé par une tension E égale 4,5 volts. Donc le condensateur في الاخر باش ياخذ une tension UC égale 4,5 volts وقت اللي تشارج complètement. Et donc وقت اللي باش نسكر الانتربتور نحطه لهنا في البوزيشن 2 معناها AT égale 0 هو initialement tension اللي فيه هي التنسيون هذيك اللي ربحها من الجينيراتور باسكو pour le moment مازال ما خسرش حتى énergie. Donc là, donc ça fait fois 4,5 au carré, puisque 4,5 c'est en volts, donc معنا ما نبدلو. Donc ça, كي نحسبوها شنو تطلع لنا c'est égal 1,52 10-4 joules. Donc هذه l'énergie AT égale 0. توا l'énergie AT à l'instant T2. T2 قلنا هو l'instant هذا. Hop. T2 وقت اللي معناها les oscillations يعملوا وقت اللي السيركوي يعمل deux oscillations. Donc une première لهنا ou une deuxième لهنا. حتى كش لهنا. Voilà. Donc c'est égal normalement 1 demi C fois UC de T2 au carré. Donc اللي هي إذا كان نعمل les calculs allez 1 demi fois 15 10-6 fois إذا كان نشوف UC à l'instant T2 تو نلقاها en fait كارو ونص. والكارو هاكا عطيك معناها les sensibilités verticales, 1 carreau c'est égal à 1 volt, donc ça fait 1,5 au carré. Et ça, إذا كان نعمل tout ce calcul là, شنو يعطيني 1,69 10-5 joules. Ok? Donc لهنا نشوفوا اللي الفالور هذه نتاع الانرجي هذه inférieure من الفالور هذه. Ok, faites attention. مش خاطر 1,69 أكبر من 1,52 معناها هذه أكبر. Attention, parce que هذه 10-4 وهذه 10-5. Donc l'énergie هذه أصغر من l'énergie هذه. Et c'est logique puisque l'énergie à l'instant T2 باش ينقص par rapport à l'énergie à l'instant T1. Bien sûr tout ça c'est l'énergie du condensateur. مازلنا ما حكيناش على l'énergie نتاع البوبين. Mais bon, de toute façon normalement فهمتوا اللي وقت اللي condensateur تبدا l'énergie نتاعو ماكسيمال البوبين l'énergie نتاعها باش تبدا في الصفر كوا. Bon هذه c'est pas l'énergie c'est la tension UC mais فهمتوني en fait شنو نقصد. خاطر إذا كان UC tension UC تكون في الماكس forcément l'énergie نتاع الكوندنساتور تكون في الماكس et donc l'énergie نتاع البوبين تكون égale à 0. Alors ensuite شنو قال quelles sont les transformations d'énergie qui ont lieu dans ce circuit pendant une pseudo-période. معناها ناخذ une pseudo-période comme ça donc هذه c'est une pseudo-période ونشوف en fait quels sont les transferts d'énergie اللي فيها. Bon là نعملوا شويه en fait نحاولوا نفهموها comme ça قبل ما نكتبوا الريزولتا. donc من لنا شنو قاعد يصير هذه شنو هذه en fait هذايا إذا كان نفرض هذه البريود متاعنا T donc من البوان هذا c'est 0 T l'instant 0 حتى كش البوان هذا اللي هو 4 البريود D sur 4 T sur 4 ok donc لهنا شنو قاعد يصير et bien الكوندنساتور قاعد يخسر في التنسيون متاعو et comme l'énergie متاع الكوندنساتور c'est égal 1 demi C fois UC au carré إذا كان تنقص في التنسيون UC معناها تنقص في الانرجي حتى في الاخر بالكل التونسيون تاعك تولي صفر et donc l'énergie نتاع الكوندنساتور تولي 0 et en même temps l'énergie نتاع البوبين EL تبدا تمشي وتكبر خاطر الكوندنساتور كي يبدا يخسر في الانرجي en réalité باش يبدا يمشي يعطي فيها للبوبين. donc là sur cette partie là donc entre 0 et T sur 4 شنو قاعد يصير الانرجي نتاع الكوندنساتور تنقص ويعطي فيها للبوبين. توا à partir من l'instant T sur 4 حتى كش l'instant هذايا اللي هو T sur 2 شنو قاعد يصير eh bien notre condensateur قاعد يربح في التنسيون نتاعو قاعده تكبر dans le sens négatif معناها قاعد تبعد على الصفر mais قاعده تكبر en valeur absolue donc l'énergie نتاعو تمشي وتكبر خاطر l'énergie c'est égal 1 demi C fois UC au carré même si UC est négatif كي تعمل carré تولي positif donc l'énergie تكبر. donc au final donc لهنا الكوندنساتور نتاعك يبدا يربح في الانرجي والبوبين هي اللي تخسر باسكو اذا كان الكوندنساتور يربح راهي الانرجي هي راهي البوبين هي اللي تعطي في الانرجي دونك هي تخسر. دونك لهنا باش يولي الكوندنساتور نتاعنا مشارجي كومبليتمون دونك في الانستون تي سور 2 ودونك من الانستون تي سور 2 حتى كش الانستون هذايا دونك اللي هو 3/4 نتاع البيريود 3 تي سور 4 دونك شنو باش يصير الكوندنساتور باش يبدا يخسر هو في التونسيون نتاعو دونك يخسر في الانرجي ويعطي فيها البوبين اوكي. دونك فما انرجي ماشيه من الكوندنساتور للبوبين لهنا في البارتي الاخرى 3 تي سور 4 حتى البيريود البسودو بيريود تي دونك
الكوندنساتور هو اللي باش يربح التونسيون دونك باش يربح لينيرجي والبوبين بالعكس هي تمشي وتخسر دونك هذاك الكل جو في le résumer ici شنو باش نقول دونك باش نقول donc entre 0 et t sur 4 pardon donc شنو عندنا donc l'énergie du condensateur تمشي تتحول تولي énergie magnétique donc بين t sur 4 و t sur 2 شنو يصير l'énergie magnétique نتاع البوبين هي اللي تولي énergie électrostatique عند الكوندنساتور mais t sur 2 le 3t sur 4 l'énergie نتاع الكوندنساتور هي باش تولي تمشي للبوبين تولي énergie magnétique و من 3t sur 4 حتى للتي بسودو بيريود كامله تولي البوبين هي اللي ترجع الانرجي للكوندنساتور دونك فما ان ايشانج دينيرجي ان ترانسفير دينيرجي من الاول ترانسفير دينيرجي من الكوندنساتور للبوبين ومن بعد البوبين تعطي للكوندنساتور من بعد الكوندنساتور للبوبين من بعد البوبين ترجع للكوندنساتور وهذا الكل يصير dans une seule pseudo période ومن بعد هذاك الكل باش يتعاود au cours de toutes les périodes suivantes. OK? Alors troisièmement établir l'équation différentielle qui vérifierait la tension UC entre les armatures du condensateur si la résistance interne de la bobine était nulle. Donc, il y a une résistance interne de la bobine qui est nulle. Puisque je n'ai résisteur en fait, dans le circuit. Regardez. Je vais l'interrupteur ما عادش عندي ان ريزيستور لنا دونك اذا كان نزيد يقول لي البوبين ما عادش عندها ريزيستانس انترن باش يولي لي ان ديبول ال سي نورمالمون دونك شنو نعمل هنا كي باش نعمل لوا دي ماي لازمني ناخذ ان سونس بوزيتيف دو كورون ناخذ باغ اكزومبل السونس هذا اي بلس enfin لو سونس بلس كوا ومن بعد لنا ناخذ لا تونسيون يو سي او بون دو كوندنساتور اللي هي ديما عكس لو كورون بوزيتيف دونك الكورون باش يدور هكا دونك التونسيون تاع البوبين باش تكون لنا يو ال فوالا دونك باش تكون عندي حاجه هكا دونك هذه باردون كوم سا دونك هذه اليو سي وهذه اليو ال وناخذ دوكو اون ماي باغ اكزومبل دون سو سونس لا باش تطلع عندي يو سي بلس يو ال ايكال زيرو دونك هذيك الماي نتاعي دونك نكتب فوالا نجي تخوازيامون لهنا نكتب لوا دي ماي دونك يو سي بلس يو ال ايكال زيرو هو يحب ليكواسيون ديفيرونسيال اون يو سي دونك يو سي ما نمسهاش خليها كيما هي مي يو ال لازم نبدلها دونك نقول اور يو ال هي ال فوا ديريفي دو اي بارابور او طون والاي شنو نعرفها هي سي اي سي ايكال سي فوا ديريفي دو يو سي بارابور او طون منين جات هذيا جات تو سامبلومون من هنا باش نذكركم فيها مي نورمالمون تعرفوها ديريفي دو كيو بارابور او طون الاي والكيو هي سي فوا ديريفي دو يو سي دونك تولي ديريفي دو سي يو سي بارابور او طون إذا كان السي هذه تخرج لبرا تولي عندك سي فوا ديريفي دو سي بارابور أو طون هوب فوالا دونك تولي عندي ليكسبريسيون هذه اي دونك كي نجي نعوض لهنا في ليكواسيون تاع لوا دي ماي تولي عندي يو سي بلس اليو ال باش نعوضها دونك هي ال دي اي سور دي تي دونك ال فوا ديريفي دو اي بارابور أو طون مي ديريفي دو اي هي ديريفي دو سي فوا ديريفي دو يو سي دونك سي هذيك كونستانت نجم تخرج تولي لنا وباش يولي عندي dérivé de dérivé de UC اللي هي dérivé carré de UC par rapport au temps et tout ça c'est égal à 0 donc là c'est notre équation différentielle voilà donc je peux m'arrêter là ونجم زاده نحسنها شوي ولا نزينها شوي donc تولي عندي la dérivée carrée là مش مضروبه فيها حتى شيء donc باش نتحصل على حاجه كيما هكا donc نقسم على LC بالطبيعه لهنا نقسم على LC ولا على LC زاده donc تعطيني donc d carré de UC sur dt au carré donc là LC sur LC تتنحى باش تولي عندي plus 1 sur LC fois UC égale 0 sur LC اللي هي 0 donc هذه c'est l'équation différentielle ok la question d'après déduire de la question précédente les expressions littérales de la pulsation propre et de la période propre du circuit bon là شنو باش نقولوا tout simplement اللي 1 sur LC donc là c'est la question 4 donc oméga 0 carré هذيا في الكور نسمي فيها 1 sur LC معناها اللي oméga 0 هي 1 sur racine de LC ok et donc
T0 بصفة عامة هي 2 pi sur oméga z 0. هذه c'est une formule générale مش مربوطة بالديبول RLC ولا LC ولا donc toujours la période هي 2 pi sur la pulsation. Donc c'est égal donc 2 pi sur 1 sur racine de LC اللي هي 2 pi fois racine de LC. بالنسبة اللي مش حافظين البيريود propre donc voici comment نجمو تلقاو l'expression نتاعها. Donc voilà لقينا l'expression. شنو هو طالب توا sachant que dans les conditions choisies pour l'acquisition la pseudo-période peut être confondue avec la période propre calculer la valeur de l'inductance L de la bobine. Ok donc لهنا نحن نعرفوا قرينا في الكور اللي généralement بصفة عامة la période la pseudo-période هذه est légèrement supérieure à T0. ok donc هذا ايش قرينا هي اكبر شويه في الحقيقه مش ايجال. اي دونك ما نجمش نستعمل هاك الفورمول هذيك نتاع انا نعرف اللي تي 0 هي ايجال 2 بي فوا راسين دو ال سي. كوم تي هي اكبر شويه من تي 0 ما نجمش نقول ديريكتومون اللي تي ايجال 2 بي فوا راسين دو ال سي ما فماش ايجاليتي. مي هو يقول لك اون سوبوز اللي تي ايجال ا تي 0 هكا قال لك دون لي كونديسيون voilà, sachant que dans les conditions choisies pour l'acquisition, la pseudo-période peut être confondue avec la période propre. معناها قال لك نجم نعتبروا t اللي هي égal t0. علاش هذا الكل؟ juste باش انت تنجم تقول اللي la pseudo-période t c'est égal t0 donc c'est égal 2 pi fois racine de LC. باش نجم تستعمل فورمول en gros خاطر ما شفناش نحن في الديبولار LC اللي البسودو-période عندها فورمول. ما شفناش الفورمول نتاع البسودو-période. اوكي؟ voilà. donc نجم نقولوا نحن لهنا donc t c'est égal t0 هو قال لنا en fait on peut les confondre donc نجم نقولوا لي t égale 2 pi fois racine de LC. وشنو هو طالب هو طالب باش نطلع L. bon là une bonne façon de faire puisque L موجودة في وسط racine لهنا نعمل هذه au carré تساوي هذه au carré باش تطير لي الرacine donc تولي t au carré égale donc هذه كل au carré donc باش تولي donc là هذه au carré باش تولي عندي 2 au carré اللي هي 4 والبي au carré والرacine de LC تولي LC إلى هنا ظهرت لي L من غير des racines donc تولي L égale t au carré sur 4 pi carré fois C. donc إذا كان نعمل application numérique L باش تطلع شنو t au carré donc نقراها على الكورب donc نشوف اللي t donc من max للماكس c'est 2 carreaux والكارو هذيك في sensibilité horizontale تعطيني 1 carreau c'est égal 20 millisecondes donc t c'est égal 40 millisecondes معناها 40 fois 10 moins 3 tout ça au carré divisé par 4 pi carré fois C. Donc C c'est la capacité du condensateur اللي هي 15 fois 10 moins 6. Ok? Et lorsque je fais tous ces calculs là قداش باش نلقى الفالeur eh bien نلقى 2,7 Henri à peu près. Ok? Voilà. Je pense que c'est tout. Voilà, donc c'est ça. Donc on a fait le tour. Merci beaucoup de votre attention. Bislama.